Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Mulia Abu Budi, jadi singkat na masyarakat geulangkah bak ulôn tuan, geuneuk peubloe tanoh. Jadi tanoh nyan dua droe ureuëng lakée bloe. Nyang sidroe ureuëng kafé, nyang sidroe teuk toke sabu. Jadi nyang jibloe lé toke sabu 130 juta. Jibloe lé ureuëng kafé pih dinan. Jadi Abu, keu soe tajok tanoh nyan? Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saboh teuk penelitian. Cuma disampaikan bak ulôn tuan, singkat, kiban cara talafai tahkim pada hakim, bagaimana talafai tahkim pada ureuëng nyang tanak tahkim. Sekian. Terima kasih. Dalam muamalah geutanyoe ngon ureuëng nyang murni harta hareuem, nyan huköm muamalah hareuem. Geupakée kata-kata muamalah na itamong mandum. Transaksi jual beli, sewa menyewa, ka mandum nyan. Meunyoe ureuëng murni hana meujampu harta hareuem. Ureuëng nyang meujampu na peumasukan gobnyan nyang haleue, na peumasukan nyang hareuem. Nyan seulama hana geupeugah bak tanyoe nyoe péng hareuem, lôn bloe barang bak droeneuh jeuet. Beuthaleh bacut, bék kuat that teumanyong. Teumanyong bék peugah, ka sabu-sabu, ka tali, tali droeneuh. Nyoe meunan geutuléh lam kitab, ka lheueh ngon. Hana lé tanyong ni. Asai na meujampu harta haleue dan hareuem, hana dinyatakan harta nyang hareuem jeuet muamalah. Seudangkan kafé, nyoe pih ilôn lôn peusaleh droe cit hana meunyang-nyang. Kafé nyan peue sabu-sabu, kafé meukampui, kafé sagai keuburukan jih seugi kafirnya. Masalah péng, harta jih hana mau tahu geutanyoe. Nyan jeuet muamalah. Meunyoe keuteurangan, meunyoe hana salah, Nabi sendiri pernah geupeugah, beujeuet kepada Yahudi. Di muamalah, muamalah dengan ureuëng kafé boleh, dan ureuëng Islam nyang harta gobnyan murni hareuem tidak boleh sama sekali. Tapi meunyoe meujampu na haleue dan hareuem seulama hana dinyatakan harta nyang hareuem, boleh. Cara tahkim, payah tanyong ilée. Tahkim untuk peunikah, peue tahkim urusan peura'i. Meunyoe untuk peunikah, nyan payah dua-dua. Calon linto dan calon dara barô. Lagée nyoe kira-kira kheun, kamoe ka dua, beumeutiga nyan. Satu, dua, tiga. Kamoe bandua meuseurahkan urusan peunikah kamoe bak teungku. Nyan hana pakai tahkim-tahkim, urusan peunikah nyan keu tahkim. Meusti peura'i lagée nyan cit, padub droe ureuëng nyang beurhak meuneurima peura'i. Kheun kamoe meuseurahkan huköm peura'i harta ureuëng syiek kamoe keupada. Oke.